Iqnan khawf tiqpov, yawqgar yawqnavluf-anr jawrluf-eu aqyuif aqnyir maernmr cawq pyeuf-eu aqdui aqkaqzaq deuq naeq-aer tiqpov par tanqjoe lar ma. Muiq-eu Miqyaer nae bifnaeq laf-euq aryamq yawmuiq yawshuif aqdui zataq-eu lof-aer, muiq-eu aryamq heu yamq-anr Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqdanae, aryamq arlawr, aqyawf cuif aqyawf, aqyawf law aqyawf tsaqni gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoer baqdanae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer joelar-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-eu lafkhoer nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joer-awr nae ghaq yurgeuf lar aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf siqnya paq-aer ghae, aqduimaf siqgeur nya siqgeur-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr aqkawq-aq bifnaeq laf-euq mae. Aqkawq bifnaeq laf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf lar-eu aryamq heu yamq-aq, heulof-aer ma. Mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf ngae, kadzaq kadawr-eu gharduq, siqyoeq nuiyoeq Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoer-euq baqdanae Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-awr nae ka-euq siqyoeq nuiyoeq khoerdeuq-eu lafkhoer tafler-awr nae, aqdui aqjox janr Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu, aqjox janr nae Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq paq-aer ghae-eu garkawv, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe lafkhoer uqdzan heulof-aer taq ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngae laer aer nae, aqdui uqdzan taq-eu lafkhoer, heulof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer nya nga laer aer nar, Miqyaer aqduimaf-anr mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu tsawrhaqzaq deuq gharduq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr yadzaq yadawr yadm yaghaq ni Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Bifnaeq laf-euq mae laer aer-eu teu-aq, iqnan aqduimaf ghawqmya pov yadzaq yadawr-eu jeq-anr tafler-awr, yadm yaghaq-eu jeq-anr tafler-awr nae, aqdui nuima huiqluf mae. Aerlawr-euq khawf, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui aqjeq-eu baqdanae yadzaq yadawr, aqjeq-eu baqdanae siqyoeq nuiyoeq aqgeu gar nae dovle-euq, aqgeu gar nae za-euq, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq gar yamawr mae. Khoer-euq baqdanae, iqnan aqdui mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq laer aer-eu heu-aq, yawqghaq yawqnavluf, yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu tsawrhaq deuq, khawqshuif tsershuif keuvle nar, khawqshuif tsershuif dzaq-eu bawq-iq janrluf mae. Aerlawr-euq khawf, iqnan khawqshuif tsershuif dzaq-eu bawq-iq janrluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, tiqpaw dzer dzaq-anr nae aqdui ya haw ghae ngae, aqjox pyeufluf nga laer aer nar, aqdui-anr bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu gar aqdui mawrlar luf mae. Khoer-euq baqdanae Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq, aqdui nae kataq-euq siqyoeq nuiyoeq bif-eu ghaq aqsurghaq pyeufluf-eu garkawv aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 29 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq jaqlaf ghovcaer arsiq arluv hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq-anr nawmaf-anr ngar biftaq ghaq-eu ma. Khoer-euq baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui khawqshuif tsershuif dzaq-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq laer aer-eu teu-aq, heu-euq baqdanae Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq, aqduimaf mirtsaq-anr kapanq ghae-awr nae siqle lovle nyani uqjeq uqyaer uqtsar dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoer-aq aqduimaf loq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu lof-aer keuvle-euq mirnae, nuima-euq lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, Miqyaer-anr bifkhof damq khofnaeq-eu jeq yabi pyeuf mae. Arhuba aqdui aqkaqzaq aqjox pyeufluf nga laer aernar, Yeqsur Kali-anr maqsiq nyalar-euq bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq nyalar-euq lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma laer maqaer-a. Aerkhawf aqjox janrluf nga laer aernar, yawqha-euq aqpoeq pawqlawq-anr taqhuiq-eu, yawqha-euq poeqpiq dzmrma-anr taqhuiq yawzeu baw gar khoerdeuq mrluf mae. Aqjox mrluf nga. Aqdui aqkaqzaq pawqlawq tawq-anr nae jawr ngae, Yeqsur Kali-anr maqsiq nyalar-euq lafkhoer heulof-aer mr mae. Aqjox mrluf nga laer aernar, zaqmiq zaqdeuq khawf jaceuq-eu jeq-anr yamawr mae. Aqjox jaceuq luf nga laer aer ngae tiqjawr-aq, aqcawq lawrhmq siqmar pavner sor maqngeur nga jeq, miqyaq mr aqkar sole mir-a laer, aqdui aqkaqzaq jaceuq-eu jeq jav mae. Khoer-euq baqdanae, lawrhmq taev ma paqshuir yo, siqma pavner sor maqngeur, miqyaq mr aqkar sole-anr, miqyaq nae mr-euq jeq keuvle, yawghaq shar-eu, yawghaq shar-eu sharjeq keuvle-awr nae, miqyaq mr-euq kar keuv yawghaq shar-eu jeq keuvle-anr, miqyaq nae mr-euq kar keuvle-euq baqdanae, aqjeq paraer nga laer aernar, Lawhmq taef maqbaw-anr jaqlaf yaer maqngeur, miqyaq mr aqkar yaerle mir-a laer aqdui aqkaq aerluf mae. Khoer-aq, aqgeu jeq baqdanae pyeuf-ar nga. Iqnan Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq aqdui ka-awr, siqle dovle-awr yaerle-euq baqdanae, iqnan jaceuq-eu jeq dovlar mae. Khoer baqdanae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr siqnya lar-euq tsawrhaq deuq mar ngar jeq arnavni mr paq-aer ghae nga. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq aqdui za-euq lof-aer teumirnae, Miqyaer-aq siqyoeq nuiyoeq bif-eu yawsanr pyeuf mae. Siqyoeq nuiyoeq bif-eu yawsanr pyeuf nae guiqlanq heudeuq aqgeu gar nae za nga laer aer ngae tiqjawr-aq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf, Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16, 17 lafkhoer, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf mqtav-euq Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Khoer-euq baqdanae, siqyoeq nuiyoeq kapanq ghae-anr zale nyani guiqlanq yawmuiq yawshuif, aqyawf nan aqyawf aqdui yawdaef yadaef gharduq Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe-eu mae. Khoer-euq baqdanae iqnan aqdui nuima lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae mae. Gaqyaq nyir deuq-or, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 10-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aqjox aertaq nga. Yawbae tiq ka-eu gharduq aqdui-anr siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq mae. Ya bifkhof naeq mae, ya damq khof naeq, bifkhof naeq-anr damq khof naeq-aer yamq lafkhoer, aqdui nuikhanr maqshir-eu, nuima maqsar-eu jeq maqya anr-a. Aqjeq mirnae aernar, bifnaeq laf-eu ghaq-anr laqkhaq caer tavni, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawqnae ngamaf-anr bifnaeq laf-eu, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, iqnan keuvni nawqnae ngamaf-anr cu naeqlaf-eu, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, iqnan keuvni nawqnae yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu, heu-aq iqnan Miqyaer nae bifnaeq laf-eu kapanq-eu lafkhoer zale-euq mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Khoer-eu baqdanae aqdui nae kataq siqyoeq nuiyoeq-aer deuq dawqtawvluf siqle dovle nyani, Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu aryamq heu lafkhoer damq-eu jeq-anr khawf nuima keuv-awr damq nyani-euq gharduq Miqyaer nawmaf-anr arsiq arluv bifnaeq laf-eu uqtaf, siqle dovle ni nawmaf-anr guiqlanq biftaq ma laer aertaq gar yamawr mae. Teubaqda nae 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 10 lafkhoer aqdui haw ngae, tiq ka gharduq siqyoeq nuiyoeq Miqyaer biflaf-awr, ka-euq khoer zale-euq mirnae Miqyaer-anr ya bifkhof naeq ya damq khof naeq mae. Nyiq, damq-eu jeq nuima keuv-awr damq naeq nar, maeqhu paw aqdui yawdaef daef-eu zir lafkhoer siqle dovle-eu guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer ngar nawmaf-anr bifnaeq ma laer aertaq mae. Khoer baqdanae nyiq kawv tiqkawv lafkhoer aqdui parya haw ngae, ciq nuikhof Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf mae lor. Guiqlanq ghawqmyani bifnaeq laf mae. Aerkhawf, guiqlanq bifnaeq laf-eu heudeuq-anr iqnan aqdui yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr geurni bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq aqdui zale-euq lafkhoer, aqdui pov-eu lafkhoer, jeqgaf kadzaq lafkhoer zale-euq jeq aqpyur shuir deuq Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw nae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer baqdanae Miqyaer-aq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha-anr yawqha geuvni guiqlanq biftaq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr guiqlanq ghawqmya bif-awr iqnan aqdui yawdaef daef-eu zir-eu lafkhoer guiqlanq maqza nya laer aer-eu tsawrhaq deuq jawrgar khawf yamawr ma. Aerkhawf, yawqha-anr yawqha geurni Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu mae. Yawqha-anr geurni Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq khoer aqdui zataq-eu lof-aer, geurni zataq-eu guiqlanq khoerdeuq yur-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf mae. Khoer baqdanae za-euq guiqlanq-anr deuq-anr guihaw-awr nae damq-eu gar Miqyaer laqkhaq caer-awr nuikhanr shir mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Khoer uqtaf, Jarlif-eu lafkhoer aertaq-euq Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 16, 17 lafkhoer aertaq-euq aqjox aertaq nga laer nar, nawmaf bifnaeq damq naeq-eu aryamq heu lafkhoer nawmaf-euq nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr damq naeq peuq-eu nuima anr-eu uqtaf, aqyawf-euq maeqshi lar ngae nawmaf laf yawf ngaef-aer maqya lar laer aertaq gar yamawr mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf aqjox ghae nga laer nar, ciq nuikhanr ngamaf guiqlanq tiqjeq maqya. Miqyaer, ngaq ha-euq yawdaef daef-eu zir lafkhoer-aq guiqlanq teq-eu laer mae laer aer-eu tsawrhaq deuq jawrgar khawf yamawr mae. Khoer-euq baqdanae 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 12-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Heu canr haw-awr nae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq ghawqmya pov ghaq baq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, maqjav khawf biflaf laer Miqyaer maqaer. Maqjav khawf biflaf laer Miqyaer maqaer laer aer-eu dawq heudawq-anr ghoe mae. Nawmaf damq mawf-eu nuima-anr nae damq nar Miqyaer khageuf taef maqjav khawf biflaf laer Miqyaer maqaer. Tov-aer mar-iq, nawr iqnan aryamq heu yamq-anr keuvni daef keuv laf-eu yawawq-awr ya aernar, 2023 khof January bala tiqnan-anr nae daeflaf-anr nae iqnan aryamq heu yamq lafkhoer keuvni daef keuv laf-eu khoer Miqyaer-euq guiqlanq nawr tiqjeq maqya lor. Nawr yawdaef daef gharduq Miqyaer nawq-anr guiqlanq biftaq mae. Yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq yawbae dzer yaf-eu tiqjeq-eu lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq, mrdzaq khawf dawr nyani siqyoeq ni yuq bifnaeq laf-eu guiqlanq hawr-eu, iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer laqkhaq bi caer naeqlaf-eu guiqlanq, heu-aq iqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq paq heu-euq gharduq taef-aer Guiqlanq-anr jaceuq maqngeur, aqyawf nan aqyawf nanr yawdaef daef-eu zir lafkhoer povjaq povdawr gharduq Miqyaer nawq-anr guiqlanq biftaq mae. Khoer-euq baqdanae guiqlanq-anr guihaw-euq uqtaf, nuima-euq lafkhoer nae Miqyaer-anr damq naeq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer khageuf taef-a laer aertaq gar aqdui yamawr-eu mae. Aqjox-aer aqgeu gar aertaq nga. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer aertaq, noeqcaev-euq lafkhoer damq. Khoermirnae, iqnan Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq deuq-anr aqdui guihaw nae, nuima-euq lafkhoer nae noeqcaev-anr Miqyaer-anr yabif naeq-eu, yadamq naeq-eu, poeqpoeq jmrma-anr aqduimaf jeular ngae, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lafkhoer damq naeq-eu, khoer-aq nuima-euq lafkhoer nae aqdui damq naeq mae. Aqyawf yaqpaq yawqha tiq yawf taef-aer aqyawf yaqpaq saef-aer nae damq naeq-eu khawf, dawqghof maqdov-a. Khoer-euq baqdanae iqnan laer aernya-ar yaq heu yaq-eu lafkhoer, aqdui aqjox yajan nmr. Iqnan laer aernya-ar yaq heu yaq lafkhoer, tiq, noeqcaev-euq nuima anr-eu lafkhoer yadamq mae. Iqnan aqduimaf zirga janrga-anr Jarlif yaw-oer lafkhoer aqdui hawkhof-a ngae, Aqbeqlar laer kur-eu Aqdaq-euq zaq Aqbeqlar-aq, aqyawf nae cu taq-euq yawr tiq ma nae ghawr-eu, ghawr baebae-eu jeq yaq khoer mawr nuima-euq lafkhoer nae Miqyaer-anr damq naeq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq-anr aqjeq pyeuf nga, nuima maqkeuv gar damq-eu, nuima-euq lafkhoer nae damq-eu maqngeur, aqcawq mr-eu lof-aer mr-eu, aqcawq damq-eu mirnae damq-eu, nuima maqkeuv gar nae damq-eu, Aqbeqlar-euq ardov Gaqirnav aqdui yamawr mae. Smrdawq tiqdawq-eu lafkhoer aqcawq mr-eu mirnae aqdui mrcaw-eu jeq taqbi pyeuf lawr. Nuima-euq lafkhoer nae saqdaef saqnar anr-awr, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lof, nuima-euq lafkhoer nae ka-eu mirtsaq dawqtawvluf Miqyaer bif, ka-eu gharduq sanqlanq ghawqdar dawqtawvluf Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu baqdanae, guiqlanq heudeuq-anr guihaw, aqcawq mr-eu mirnae mr-eu nuima lafkhoer nae mr-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf mae. Jaqmyawf maqmyawf ni nuima-euq lafkhoer nae damq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1-anr nae 11 lafkhoer aqduimaf haw-eu ngae, Aqnaqnir hawr Siqpirlav nyaf dzer yaq aqjox mr yaf garkawv-anr aqduimaf mawrlar-eu mae. Mirtsaq tiqcanr anq nga jeq yawf-awr ya nae mirtsaq tiqcanr anq-eu khoer, tiqpav yurtaq yaf-anr tiqpav taef-aer ghaqkhaer deuq maeqshi yurlef-awr nae damq ler-eu gar yamawr mae. Khoer-eu baqdanae, aqha nyaf dzer yaf-anr Miqyaer-euq yarkhaq dar-eu jeq keuvle mae. Jaqmyawf myawf-eu baqdanae, jaqmyawf myawf-eu baqdanae Miqyaer nae darnaeq-eu jeq-anr yadamq mae. Oeqdawq tiqdawq arsaq saq lafkhoer, laqkhaq caer tavni damq-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Geufmawf-eu mirnae aqjeq laer pyeuflar nga. Miqyaer-euq guiqlanq za, Miqyaer-euq guiqlanq za laer taef nuima lafkhoer nae damq-eu tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq maeq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 10-euq lafkhoer aqdui-awr, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae za-euq gar noeqkeuv noeqmawr nae damq nya-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq deuq-anr, jaqlav ghovcaer arsiq arluv dawqtawvluf ngar nawmaf khoertav bifnaeq ma laer aertaq gar yamawr mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, bifnaeq damqnaeq-eu jeq-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer ni bifkhof damq khof naeq-eu jeq-anr aqdui laqkhaq caer tavni mr kar-eu laer iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghaq bif jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnan luf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.